Assalamu alaikum. Ibá Arkan Times Ruáingar hóbor. Aijja bucbar, 23 tarík Novembor 2016. Aijjar hóbor óilde, Rengumor Myaung Okulappa hoóde town híyanot mazé yar age 17 zon Ruáingga dóijjil, 17 zonottún 13 zon boc furaiyé dé híyanolla bóli 2 bosóror dóri ziyól maribóu bóli hoiyóre ekrar goijjé. Aró sair zon ziínottú néki boc nófura, Thenliang Lunge Tenden Cóngor mazé fonná foraibóu bóli hoiyóre Novembor 21 taríkor mazé Myaung Okulappar tará rungottún hoiyé. Mongdur uttore Rabailla, Cúñço Gouzibil, Bor Gouzibil, Naisafuru, Kiyari Farang, e fara iínor mazé aij foijjonto militari ókkole duk diyat asé bóli hoiyóre Arkan Times korespondente zanai der. Hás gorí Novemboror 20 taríkor mazé 200 foijjonto Rabaillar mazé goillé, Rabaillar mazé góliyóre manúic ókkolore dómki di diyóre farattú niyalai der. Kintu íinor zoriya zargói ar kessú manúic murát mazé tákedde yíanoré zana giyé. Hás gorí endilla cítor thaimor mazé bicí duk faibáre manúic ókkole dán kuçar mazé, kétir mazé, oinno oinno zaga ókkolor mazé táker bóli hoiyóre Arkan Times korespondente hoiyé. Aró fara iínottún 15 zon manúicoré gereftar goijjé bóli hoiyóre yó hoiyé. Kiyólla héen hoilé zehón militari ókkole hóbor diyé, hétunor mazé farat mazé lot faiyé dé híyanolla bóli itaráre dóri felaiyé bóli hoiyóre Arkan Times korespondente zanai diyé. Aró Ruáingar juan juan melafuain ókkolore, beçiyain ókkolore zulúm goijjé bóli hoiyóre Arkan Times korespondente hoór. 25 zon foijjonto manúic aró dóri felaiyé dé bóli hoiyóre yíano Arkan Times korespondente hoiyé. Ehónor hálotor mazé hodún manúic dóri felaiyé yíanoré hoibólla nái bóli hoiyóre Arkan Times korespondente hoór. Ehón ek biçáttu ek biçát zai nofaredde híyanolla bóli hóbor dite bicí muckil óiye dé bóli hoiyóre yó Arkan Times korespondente hoór. Goto Novemboror 20 mazé Amir Husen bóli hoiyóre uggúa manúic ibáttuno goru uggúa hái felaiyé bóli hoiyóre hoiyé. Aró farattún fañssán foijjonto motorsaikel loi felaiyóre baade aró kessú kessú solar ókkol loi felaiyé bóli hoiyóre yó report goijjé. Mongdur doine Koudenkau, Koudenkau Dunse bóli hoiyóre ziyánoré hoó, yíanot mazé yar age yó sair zon foijjonto manúic mari felaiyé, aró 10-15 zon foijjonto manúic dóri felaiyóre ziyólot mazé ziyól di felaiyé dé yíanoré zana giyé. Ehóno suet insaik gorér bóli hoiyóre farat mazé manúic ókkolore dómki dedde hoiyóre Arkan Times korespondente zanai diyé. Budirongor Cóbuda Tegeng Céyuwa, ziyánor Ruáingga nam óiye dé Sorfara bóli hoiyóre hoó, yíanote uggúa 17 taríkor din Rahámotullah, bafor nam Hácim, uggúa 9 klácca fuaré screen touch mobail loi dóri faijjé dé híyanolla bóli bidecór tonzim ókkol loiyóre ham gorí bóli hoiyóre bazaiyóre becá-becí zulúm goijjé dé yíanoré zana giyé. Ibáre bon gorí rakíyoré baade bicí zulúm goijjé, bicí zulúm goríyoré baade yó Mok uggúa dé híyanolla bóli itaré mari baade kessú manúicoré gaa báiye dé hoiyóre Arkan Times korespondente hoiyé. Itaré 17 taríkor din dóri felai baade 19 taríkor din BGB ókkol itarár fara Sorfara ziyán asé yíanot mazé zaiyóre aró farattún basí basíyoré 12 manúic dóri loigiyói bóli hoiyóre hoiyé. E manúic ínoré dóri loizaigói baade becá-becí zulúm goijjé, zulúm gorí baade 21 taríkor din thána cúkot mazé loigiyói bóli hoiyé. E 12 zonor bútottún tinnúa manúic rakí diyé, Seingom, Reingom, areggúa manúic. Itará tin zonoré rakí diyóre baki no zonoré thána cúkor mazé loigiyói. Aij foijjonto honó hóbor nái bóli hoiyóre Arkan Times korespondente zanai der. Bangladecór mazé bodhar aij foijjonto bon gorí raikké dé híyano elan gorí diyé. Honó uggúa manúic, Bormar manúic Bangladecór mazé gólito nodibóu, aró bodharoré bicí sibi dóri raikké bóli hoiyóre elan gorí diyé. Honó uggúa manúicoré Bangladecór mazé gólito nodibóu bóli hoiyóre elan gorí diyé. Arekkán, Ruáingga ókkoloré ehónor hálotot mazé Ruáingga koumoré fúrai felaibólla bóli hodún ham gorédde bóli hoiyóre Chinese Post yíanot mazé leikké. Cinar hóbori hagos yíanot mazé lekédde Ruáingga ókkoloré kuare hótom gorí felaibólla bóli Borma gobonmente ham gorédde bóli hoiyóre hoiyé. Hóraf manúic ókkol marer bóli hoiyóre, farellaré becá-becí zulúm gorédde yíanoré tulí dóriyoré hoiyé dé yíanoré zana giyé. Ruáingga ókkolor fararé fura di félaiyé dé híyan Human Rights Watch e satelaitor zoriya sára duniyairé zana diyé. E zana diyé dé híyanolla bóli Myanmar gobonmentor president spokesperson zibá ejazot asé hoibólla, íbar nam óiye dé Zaw Htay. Zaw Htay hoóde íbaye hoóde zedún Human Rights e elan goijjé, hédun furai no de buli hoiyóre inkar goijjé dé yíanoré zana giyé. Dhakar Universityr fuain ókkole Bormar embassyt Montu zaiyóre hórtal goijjé dé yíanoré zana giyé. Ruháingga ókkolóre zaladde, maredde, haçedde, gór fura di féladde, iínoré bon goríbolla bóli hórtal goijjé dé yíanoré yó zana giyé. The Nation Multimedia bóli hoiyóre hóbori hágos yíanor máze leikké dé, cót cót manúic ókkol Bormá Bangladecót máze aizargói bóli hoiyóre Ruháingga ókkolé hoiyé bóli hoiyóre leikké. Yíanor máze 30,000 foijjonto manúic gór sára bari sára gorí félaiyé bóli hoiyóre yíanot máze leikké. Aró kessú kessú zaga ókkolót máze honó uggúa manúic nái dé héen hoiyóre dó hoiyé dé yíanoré yó leikké. E háftar máze házar házar manúic ókkol beggún Bormáttun Bangladecór máze aibólla bóli kucíc gorédde yíanoré zana giyé bóli hoiyóre yó leikké. E hóbor yíanor máze leikké dé Muhámmod Amin bóli hoiyóre uggúa 17 bosóijja fua, íbaye 15 zon manúic loiyóre 5 din, yar 5 din age ítara hoódde Bormár militariye añár baforé, añár báiyoré mari félaiyé, aññí murár bútore luwai accílam, aññí héntu héntu saláki goríyoré Bangladecór boudárottún nafot doijja háñsuriyóre aññí Bangladecót máze uiththí goi bóli hoiyóre hoiyé dé yíanoré yó zana. Bangladecóttun aró uggúa ofíciyal uggúa Emran Ulla Sarkar bóli hoiyóre manúic íbaye hoódde añára eddúr foijjonto boudánoré sóoñlidde, zendilla néki uggúa manúic añárár héçe góli nofaré fán bóli hoiyóre sóoñlir bóli hoiyóre yó Nation Multimediat máze hoiyé. Novemboror 22 taríkor din Raimmá Gunar Háfez Feroz bóli hoiyóre uggúa manúic íbaré dóri félaiyé bóli hoiyé. Goto 21 taríkot máze lóti fara yíanoré boóut kisímma kisímma zulúm ókkol goijjé, aró Háfez Feroz hoódde íbaré dóri loigiyé dé yíanoré Arkan Time Correspondence e zana diyé. Naáribilot máze yó 21 tarík adde 22 tarík lóti cúru goríyoré militari ókkol aiyóre zomi loiyé, farattún manúic ókkol beggún neeli zaiyóre murá ferá táka forér bóli hoiyóre hoiyé. 21 taríkor din raitta 12 baze foijjonto Mongdur uttore, Mongdur doóine Háñcurata hoóde zaga yíanor Nákkondiya thúñçat máze ekkán sekkéng asé. E sekkéngor dháke uggúa fool fua, zibár nam néki Hácimulla, íbaye baáre neeliyóre sígit tígit hár bóli hoiyóre hoiyé. Mamala gánoré uggúa fool fua híbaré bidecór bagi ókkol loi sábba asé bóli hoiyóre ratiya guli mariyóre íbaré cóhid gorí félaiyé zana giyé. Aró ibálla bóli Bormár midiya ókkol zedún asé hédune bóki zoki gorí ki leikké héen bóli, ze manúiccúa maijjé ibáye añárár eddhái manúic, añárár sekkéngoré hámla goittó aiccé dé hétalla bóli añára mari diyí bóli hoiyóre ítara elan gorí diyé. Aró hoódde faijja ókkolé híba fool de híyan sábut di baade yó boóut dhoilla bodhoilla mamala ókkol farat máze soler bóli hoiyóre Arkan Time Correspondence e hoiyé. Bormáttun zulúm hái hái manúic aiyédde iínoré Bangladecót máze yó zulúm gorédde yíanoré bicí cúndoijja gorí dahá zar bóli hoiyóre hoiyé. Náisafuróttu hodún manúic aiyédde héçe Bangladecór boudaror máze aiccé, aiyóre hítarattú kessú jinis ókkol asé dé iínoré súlai súlai harí loibólla bóli kucíc goijjé. Kucíc goríyoré ítara uzor diyérár Bangladecót táiye, ítararé kessú gorí nofaríyoré becá-becí maijjé, kessúr matá façi diyé, kessúr sína siri félaiyé, suri mariyóre endilla goijjé dé yíanoré yó zana giyé. Bangladecór Dainik bóli hoiyóre ekkán hóbori hagos, yíanor máze hoódde goto 3 taríkot, goto 3 din lóti cúru goríyoré 3,000 foijjonto manúic aigiyói bóli hoiyóre hoiyé. Decót máze zala, ottasari ar sói nofaríyoré manúic ókkol decóttun bidec aibólla kucíc gorát máze asé bóli hoiyóre Bangladecór BGB fous ókkolé hoiyé bóli hoiyóre leikké. Aró ehónor hálatot máze boudhar bondo híyanolla bóli cónibare 32 zoinna fathi uggúa Bangladecór ékule farái aigiyói bóli hoiyóre yó leikké. Yíanot máze leikké dé Ruháinggar melafuain ókkolé hañdi hañdi buzár bóli hoiyóre ki leikké héen bóli añárár baf báiyaindóre dóri dóri loigiyói, ehón foijjonto añára honó hóbor nofai bóli hoiyóre yó hoiyé. Aró héntu aiccé dé híinor bútore kessú kessú manúic ókkol Kutufalong aró Leda bóli kemp ókkolot máze sáhara loiyé bóli hoiyóre hoiyé. Aró bout zagat máze manúic ókkol bon gorí gorí rakí diyóre ehónor hálotot máze 22 tarík, 2 taríkor din raitta 8 baze lóti cúru goríyoré 20yán foijjonto bot loiyóre Bangladecót ziín aiccé manúic híinoré beggúnoré wafes Bormár máze théli duñra diyé bóli hoiyóre hoiyé. Cót cót gura fuain ókkol bát adde faní bóli hoi hoiyóre guzori guzori hañdi hañdiyoré koumoré aros gorédde yíanoré hoiyé. Manúic ókkolé ítararé suk tulí nosár bóli hoiyóre Arkan Time Correspondence e hoór. E 32 zoinna fathi híinot máze bout zaga bozagar Zimmong Halit, Kiyari Farangor, Yeduan Cingor, Nain Congor, Rabaillar aró bodóilla bodóilla zaga ókkolór manúic asé buli hoiyóre yó leikké. Itarár hóbor híanor máze leikké dé mutábek hoitó gelé Nur Begom, Cáhanur, Moulovi Sóiyod Korim, Romila Begom, Goriulla, Ayeca Begom, Ferdous Kalam, Aziz Kamal, Cámin Ara, Kúrcida Begom, Arfat Husein, Hábiulla, Hálima Khatun, Kamal Husein, Nasma, Mohesina, Háirul Bocor, Nur Kamal, Tosmin Ara, Yasmin Ara, Aziz Khan, Dil Muhámmod, Dildar Begom, Ekeram, Muhámmod Furkan, Kouser Bibi, Dus Muhámmod, Nur Foiyas, Ekeram, Nur Káleda, Cábekun Nahar, iín ó beggún 32 zonor máze cámil asé buli hoiyóre leikké. Aró oinno oinno zagar manúic ókkol asé dé híinoró aijjó honó hóbor nofar buli hoiyóre kessú kessú ítarar egana guccí ókkole hóbor hoór. Yar baade 13 zoinna, 15 zoinna faáñti ókkol ek femili, femili oddó asé dé híanoré zana giyé. Itará honó ekkán zagat máze foóñsi yó nofaré, aró hóbor nai dé íinoré. Ehónor hálotot máze aijja 22 taríkor din 20yán foijjonto bot Bormát máze durai diyé dé yíanoré zana giyé. Aijjar hóbor eddúr. Arkan Times ottú daily hóbor ókkol saitó mone hoilé YouTube channel oré subscribe goró, Facebook page oré like gorí dé, Arkan Times or daily news oré faiba dé yíanoré hoitó sai. Assalamu alaikum, añí Muhámmod Acik.